Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Tabanan mastikayang malih indik rencana pawangunan Rice Milling Unit, RMU, pinaka pangupaya antuk nincapang pangolahan hasil panen petani. Sadurungnyane seseleh sampun kamargiang antuk mastikayang kalayakan. Indik pabuat fasilitas puniki durung kauningayang majeng Bupati Tabanan. Sekretaris Daerah Sekda Tabanan I Gede Susila maosang indik pabligbagan sadurungnyane sampun kamargiang sareng Badan Riset dan Inovasi Daerah, BRIDA, Tabanan. Parum inucap kalaksanayang sadurung nyusun perencanaan teknis miwah administrasi pawangunan RMU sane karencanayang kawangun ring Desa Timpag, Kecamatan Kerambitan. Tios kajian internal, Pemkab Tabanan taler nglaksanayang studi banding ke Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur, antuk nyelehin langsung operasional RMU sane sampun mamargi. Manut Susila, RMU ring Banyuwangi dados imba pabrik penggilingan sane sida ngasilang beras antuk standar tinggi saha dados rantai pasok bahan baku sane stabil. Maosang indik investasi, Susila maosang yening RMU ring Banyuwangi nelasang prabea sawatara 11 miliar, rumasuk lahan, mesin, saha fasilitas pendukung. Nanging Pemkab Tabanan kantun mamargi antuk mabligbagang dumun tur durung mastikayang skema pendanaan miwah kawentenan investasi sane kabuatang. Ring galah pungkuran, seseleh sakadi puniki mangdane kadadosang dasar majeng pemerintah daerah ring sajeroning mutusang pamargi antuk ngwangun RMU ring Tabanan, sane kaaptiang sida nincapang nilai produk pertanian miwah kasukertan majeng petani lokal. Puspawati, Bali Post, nguningayang.